Jóhann Smári, sálumessa eftir Verdi. Viltu aðeins segja okkur svona venjulegu fólki hvað þetta er? Já, eins og nafnið segir til þá þetta sálumessa. Þetta yfirleitt flutt nálægt páskum og eða í minningu einhvers stórmennis eða eitthvað þetta flutt stundum. Og það til fullt af sálumessum. Við fluttum í fyrra sálumessu Mozart og svo þetta Fauré Requiem, Brahms Requiem og svo Sævarsson Requiem. Þannig að það ýmislegt til. Hvað þetta umfangsmikið? Þú ert með fullt af fólki, einsöngurar og stór kór. Já, þetta staðista sem við höfum gert hérna, sko. Við erum með 55, verður eflaust nálægt 60 í kórnum, 35 í symfóníuhljómsveit og 4 landsþekktir einsöngarar. Hallveig Rúnarsdóttir, sopran, Guja Sandholt sem núna að syngja út í Amsterdam, syngur allt inn og Jóhann Friðgeir Valdimarsson, tenorinn og Keith Reed sem var svona átrúnaðargoðið mitt í gamla daga. Hann syngur bassan og fjölskyldan hann syngur í kórnum. Sigurður, bróðir Smára, Jóhann Smára. Þú sérfræðingur í sálumessum eða við getum sagt það og svona fyrir leikmann eins og okkur sem erum að spyrja ykkur og þá sem að horfa. Hvað snýst þetta? Þetta í rauninni þessi kaþólska sálumessa sem sungin yfir, eða var sungin yfir hinum látna, en þetta mjög vinsælt efni til þess að semja þessi texti, sko, og svo þetta á latínu þannig að þetta svona alheimstungumál, þetta svona eins og var hérna í gamla dagi munum eftir það Esperanto átti að vera eitthvað nýja málið, sko, en latínan það sem allir geta sungið og það í rauninni litla deilur framburðinn þannig að ég sem mest öll mín kórverk á latínu þannig að þá það bara gjaldgeng hvar sem sko. Þannig að þegar þú ert að semja sálumessu, þú ert búin að semja 2, hvað í huganum? Já, sko, fyrri sálumessa, það var lokaverkefni mitt út í Bandaríkjunum þegar ég var að klára mastersgráðuna. Síðan samdi ég seinni sálumessuna í minningu pabba. Og sú sálumessa var í rauninni svolítið svona, var að endurspegla bara það sem hvernig mér leið í kringum það allt, sko. Þannig að hún mjög svona persónuleg sálumessa. Ekki mikið drama, en svona meira svona ljúfsár. Jóhann, hvernig að halda svona viðburð? Þetta ekki Friðrik og Jón, bræðurnir úr Hafnarfirði sem myndu fylla hljómahöllina einhvern tímann, en hvernig að standa í þessu? Þetta vinna og svona, maður svolítið búinn að vera lengi að samfara fólk að þetta sé líka spennandi, en allavega núna síðast Mozart Requiem gekk rosalega vel og Fiðlan á þakinu var fyrir tróðfullu húsi. Verdi Requiem í rauninni stóri bróðurinn frá Mozart Requiem. Hún aðeins lengri, við flytjum þetta með hlé núna og Verdi það svona ástríða í þessu öllu saman og það ekki sama hvernig þetta sungið. Verdi skrifaði þetta meira, þetta hljómar meira eins og ópera hjá honum. Svo bætir hann 2 kórum í lokin sem svona aðeins léttari og fjörugri, sko, en það alveg fáránlega fallegi sólókaflar í þessu og sko Mozart gátum við flutt bara sjálf og hefðum eflaust getað flutt þetta líka sjálf ef það hefðum tekið okkur miklu lengri tíma, en planið að þetta starfa á ekki að trufla hina kórana. Þannig að við æfum þetta á stuttum tíma og þá þurfum við að fá söngvara sem hafa sungið þetta áður líka með og einsöngvararnir syngja 60% af verkinu. Við erum búin að æfa kórinn síðan í október, við byrjuðum þá, tókum reyndar ekki nema 3-4 æfingar og svo eftir áramót. En einsöngvararnir, það eru kvartettar og dúettar og tersettar og aríur og þetta svona, þetta algjört glansstykki, fólk elskar þetta. Þegar það búið að sjá þetta einu sinni þá vill það sjá það aftur og þegar það búið að syngja þetta einu sinni þá vill það syngja þetta aftur og aftur og aftur.
Við sjáum það að þú ert líka með þaulvant fólk í kórnum. Við erum búin að fylgjast með þér svolítið og hér ertu með bara þaulvant fólk. Já, alveg sko rosalega margir einsöngsmenntaðir í kórnum núna. Það eru tónlistarkennarar, við erum með kórfólk sem hefur sungið þetta áðurinn í Reykjavík og við erum með svona nokkra úr kórunum hér, töluvert úr kirkjukórnum og kallakórnum og eitthvað úr kvennakórnum og svona, að við erum með rosalega sterkan hóp núna og svo Siggabróðir líka í kórnum og við fundum fólk sem við vissum ekki að byggja á svæðinu eins og Manfred Lemke sem alveg svakalega flottur bass, ég söng Sarastro í Töfraflötunni í gamla daga og hann býr hinn út í Sandgerði og þannig að þetta er búið að vera alveg rosalega skemmtilegt ferli en þetta er mikil vinna og talningi þegar hljómsveitin kemur sko helmingurinn af þeim úr Sinfóníuhljómsveit Íslands og hinn helmingurinn héðan tengdur skólanum þannig að þetta er mjög skemmtilegt. Þetta samstarf líka við tónlistarskólanum er mjög mikilvægt að við fáum að nota aðstöðuna og þau eru að hjálpa í framkvæmdastjórn og þannig að þetta er ævintýri. Svo bara vonum við að Suðurnesjamenn fjölmenni fylli salinn og þessa hátíðlegu stund. Siggi, hvernig að vera bara að syngja núna? Bara mjög gæði, sko. Eftir ég sagði það, ég hætti að syngja þegar ég fekk mæstaskráðunni í hendurnar í söng, sko. En svo hef ég verið að syngja, sko, ég söng með skólakantórum í ykkur 16 ár í bænum. Svo bara hoppaði ég núna að vantaði, þannig að þetta er æðislegur stjórnandi, þannig að þetta er bara pottjætt, sko. Það er alltaf mögnu tónlist í ykkar fjölskyldu. Ert þú að semja tónverk allan ársins hring? Já, ég var að klára núna óperu og það er aðalhlutverkið Smári ætlar að syngja, sko, Ríkharð III. Þannig að við erum að fjármagna það núna. Ég hef ekki spurt þig að því áður, Sigurður, að því að þú ert nú hérna, þið eru báðir heimamenn hérna, Keflvíkingar en þú ert fluttur á svæðinu. Þessi hljómahöll hérna, þessi aðstæð hérna í tónlistarskólanum annað. Þetta er náttúrulega eitthvað, betra en á flestu stöðum? Já, og það er bara eins og ég þekki í Reykjavík, nú er ég skólastjóri í Reykjavík og ég er að vísu með mjög fínt húsnæði sem við eigum sjálf, sko, en margir skólarnir eru í einhverju, sko, alls ekki góðu húsnæði og er að eiga við alls konar vandamál með varandi húsnæði. Þetta er náttúrulega bara draumahöll, sko. En fyrir ykkur báða spurning, við erum ofta með þessa gömlu klísju, bítla bærin, en þetta er ekki mikið bítl sem þið eru að gera. Nei, en þetta er bítl þess tíma. Þetta var það vinsælasta þá. Verdi var algjör hetja á Ítalíu og ég meina, þetta er stórkostleg tónlist þegar maður leyfir sér að hlusta. Ég meina, ég var í rockinu, Siggi líka, og ég fer inn í þennan heima því að pabbi var lasinn og gat ekki farið á óperuna með mömmu. Ég fór með og ég sat bara þarna, ég rockarinn og hugsaði, vá, þetta er allt sem við erum að reyna að gera, bara miklu vandar og flottar og vá, lýsingin og búningarnir og allt og þá fór ég að kynna mér þetta og þá var ekkert aftur snúið. Þetta er stórkostlegur heimur, ef maður leyfir sér, þetta er bara eins og golfið, sko. Að þú færð eitthvað út á völl þá fær hann dellu, sko. Takk fyrir spjallið, Rikki. Takk sömuleiðis.